Mberia daicho chiongwa mwiri yonto murume umwe uro kwirikana gukwanende kumania na mporo ya kathatina ndanje yotekanite ntere chempithio wandine yanathu muthakwaririkana kwatithwa banja chia mwiri ni akaribaina muthuro nyuma yakia kwagira ndoni ya kurubathatu na njira ya kubatema na kibanga akari baritariria muthako unethirite na karumenyeria kawaga gikinya nyuma ya ukinyithwa koti na kureikia kibungo mwandiki twandeto Nicholas Chabari kumantere chembe na utwambiria chio iga muntu gaete dureti te mwaga yu te yu athira ya wakwa yukite ngoko tribuyire ire ntugo inka yake nyuma ya muthaka ojo kurekero kumanchera na aringirito kumania kuringithanwa na gwamba matangi machukuru endege kuikiregetie na kumwikinyira na araithiritwe ntugo ya muthe mwire wake ore ruterero barabara nyuma yake ntugo ya igoro kwirikana ati na atemire kurubathatu na kibanga na mwingi na uwa mumira wa mutura nturo enene nturo ire kwirikana nomba kwithirwa tumite aithiro agikua muntu atiranda akona muntu nyo nambwe kana muntu utika mukuru amuze ko mukuru namba yana nyumba 12 yatwira muwatira mwendia police station eta aditangwa na kukamatera itangira sukuru na kuja intobia sukuru ngwetikana ari tendene kibindi kya mwaka ngwetikia mwaka na mieri eoru kare yotoke amantu manjaf kwa twika kautika kwa yote manganto kanjania na akuru bandinguri erankuru elubeta akuru basaman batije kurumana batije keno na mukuru aite tanjiro theria mwanjania na icio na kwa huu nio mwinge yura yukachia njukumu yose india mukuru na kuingana nueba mwata ba mulitirangu ontu baritirite kirikana ati arare gutwika mpanga na kaumokane ne kawaga giboka ria ntereino akariba kuonekana takabana gokete akainyuma yake gukua na arabakuwa kinyambe ombethe na boiba batigiri kubebukania na mantu mathuku ta mama gaigasikinyana basukuru icio baanite akuwa ndiendo te makamo baumete sukuru kwa huyu muntu uti ura sietheti ura uite we maisha yake arenda yathire yakari uwa arakari. Tulikuwa tunaamka kila asubuhi tunasindikiza watoto wetu mpaka shule kwa sababu ya huyu kijana mwenye ameuliwa. Pomba kwera antu abethi bayunge na ngwe baitengwe na bareke na mantu ya yangu intobio levi no ntuwe byo tumona ngwigiriteka inthuku muntu agethwa airiterete kwa kana ngwe newe na ikareti atemnya kuritongwe ontu ikari onto kuma mpithage Benoth Betan Class Chabari.